Marsay, dakaon. Nasayaat nga rod no kastalan daw. Nay, anya nga day ta nakaplastik nga imot mo. Lechon manok, Anya? Napalang amin nag-sideline. Iso nga dainggatang ko iti naimas asidain ta bakay. Kanayon nga da sideline mo alan daw. Amumot yung bakay. Nalainga karpintero dito lugar tayo. Iso nga adumot at imangalakan niya kag trabaho dita. Nuwanan, nalaing kan. Ala, muto nga rodan day ta nakaplastik asidaan. Kaidasar kon, mabisinak matang. Bakit? Yahoo! Bakit? Adakon! Bakit? Anya manan day ta nakaplastik nga imot mo. Naluton abulalo bakit? Napaanak ba rin nag-sideline Iso nga ating gatang ko itinaluto na bulalaw. Ngapno saan ka na marikatan ngagluto? Ay, sapay nagluto ak iti dinengdeng asidaan ta. Jakmet ammo amang isangpet kagayam iti sidaan. Pasensya ka na, Marsay. Diyak matan na panunot ng awagan ka. Iso nga gimatang aklatan ay tinaimas asidain talita. Ala, idasar mo nga rodan. Tani, mangantan. Wan bakay? Nagsapa kan ama pan agtrabaho, landaw. Wan, Marsay. Adumot yung sideline ko. Gumjay pagtrabaho ka construction. Mababainak pa yan iti foreman may. Ta manmanu ako ng sumbrag. Ha? Martilyo lang ang matimot mo ama pan ag sideline. Uy, Marsay. At ang aminin iti pagtrabaho ka dagiti da duma aramintak. So, ito lang martilyo ti imatag. Ala, mabait lang nga ron, tagluto ak iti pagarmusaram, sakbay ama pan kag trabaho. Ay, saanin. Si kalaangin ti agar mo sa Marsay. Sigurado, apakaninda ko ni iti pagtrabaho. Nagsapa mo tan anapan nagtrabaho ni Landong asawa mo say. Untatang, mapan ka no ijay sideline na. Ay, Lucas ta. Adapay sideline ni Landong. Malaksin lang iji construction na pangpanggadan na. Untatang, nalaing ngamin a karpintero ni Landong. Iso akay kayat da nga alaan. Nalakapay ti singir na. Ay, nasayat nga rin. Ano kasta mo say? Nasing birthday dyan nga asawa mo. Untatang, awan maibagak kan kwa na, no di kat nagagat. Ken ison ti kasing patan nga asawa. Darling, atuyen ti kwarta. Ala amunday ta. Imbag lang nga igatang mo iti naimas asidaan nyo kinibakat mo. Ay na, agyaman darling Josefa. Magsimpot ka talaga. Ay na. Para kan kaamin da ito nga aramitek. Uray saan ka na mapanagtrabaho iti pagtrab-trabahwam. Siya kon di makaamukan ka, darling. Okay, darling. Basta datalaan ti makaamoy iti daytoy a relasyon ta. Delikado akin ni bakat ko. Lumaamuan na nga da sa bali at chicks ko dito. Saan na parikot, darling? Basta ka na yun nga umay ka dito'y balay ko, ha? Amumat anabayagan, abaluak. Sa nga pulo na tawen, tinapalabas, manipod pimusay day di Juanito nga asawa. Uy, darling. Di ka matanagan. Kanayon na nga umay dito'y balay mo. Uray man ni daldaw umayak dito. Mabalain. Talaga, darling? Uy, darling. Sikaw. Aramidat dito parakin ka. Ngamin. Ayayatin ka, darling. Ay, ayatin ka mo't, Lando. Ay, agkan ka man. Sakpay nga agawid ko. Ay, Agag kang agag, darling. Di ka lang umuma. ay, sana ka mauma, darling. Basta si ka, gaputa maayatanak ka. Ay, nayunak pa iti kwartam. Wen, darling, nayunak ti kwartam. Mabit lang tayo nakalaan di kwarta iti silid ko. Marsay! Adakaw. Ni, adamanin imot mo a plastic landong. Anyangay dagito. Ay, pansit yun ato ang prutas Pagpapigsa ba kay? Pagpapigsa. Apag iso, mabisina kung lakay. Ay, kaya ala, mangantang arudon Oras siya, mabisinak mo tayo.
Landong, Abaya. kadigdigos ko. Nagbanglo aklakay. Arakupan na ko. Pangasim mo rin makaturo ako. Mabanuga ka nag-sideline iti trabaho. Mainiwakon ka lakay. Ay, po, makaturo. Mayan, dito turuga ka. Ay, dahon malablan mo siya. Pilitom atyag mo lagat lakay. Ano kung mapilit ang mulagat ang Marse? Di malablan na talaga. Magkindi mo na talaga timata. Uray labdak, makaturo ka talaga. Lando, agring ka. Lando. Tiyawanan ba nakaturo ka? Tatang, ato iti kwarta. Ha? Ay, day. Ha? Sa nga ribo mo't day tayo awat mo lang daw, ha? Ay, tatang, kukuha mo na ito asang aribo. Imbag lang nga igatang mo iti vitaminam. Ay, agyaman ang karod ano kasta barok. Day ta ati manugang saan anaimaw. Tam, no kasapulam to ba ti kwarta? Ibagam lang kanya ka, di ka agbabayin. Ay, bun barok. Ado, ti kwartam ita. Oo, tatang. Ada ngamin sideline ko. Iso sa anak amay busan iti trabaho. Ay, very good no kastalan daw. Nalaing ka ngamin nga karpintiro. Kat agdinamag dito'y ayan tayo. Kasta ka di tatang? Ay, wan barok. Ay, sapay na ko mga raw taag na nayon nga at the sideline mo. Tapno makatulong ka kanyak. Akatugangam, ha? Uy, tatang. Mom kanyak barok. Awanan ti panggadak. Nakapsuta kon nga agtrabaho. Sapay at the maintenance ko nga agas para iti high blood ka. Kunak no di ka numay dito'y palay, darling. Mapalin ayamot asaan, darling. I miss you, darling. Oh, I miss you too, darling. Ako na yan. Akong gayam. Ada ko maipagkak. Anya na ita. May papan ka dito kwarta, darling. Ako kahit ko kumati, baro a cellphone. Ay, saan na parikot na ita, darling? Gumatang ka iti baro a cellphone mo. Ha? Talaga, darling? Wen, oray jay kang inaan a cellphone tigatangam. Ay na, talaga nga ay ayatin na ka, darling. Sobra, darling. Sikat ibiyag ko. Nga oray amok nga da nasawam. Darling. Tinapatag ka niya. Umay ka akanayon dito'y balay ko. Uwan mo da. Di ka madanakan. Taikan ka iti allowance mo. Nawadwad nga allowance, darling. Asinaw ti sapsapulam alona. Ni Mercy, tata. Awang may jabalay da. Ay, nagudong ni Mercy. Anyaya ti ibagam king kuwana. Kwa. Ay, isuntulangan ti pangibagaak, tata. Napataglaunay ngamin. Ay, kasta ka day. Saan lang amin amay may sa adaras nga da nakita kami lagro. Ha? Nakakita ka iti milagro alona? Ay, ti kayat ko asawan. Adda sa bali ang mapaspasamak. Ang nilangan Mercy ti pangibagaak, tata. Apay ka no ang sapsapulin nak ni Alona, tatang? Ay, ada ka no'y bagana ang nakita na amilagro. Anya day ta milagro. Ay, diya ka mo aking kuwana. Di namat imbaga kanyak no anya day ta amilagro ang nakita na. Tatang, amangan no sa bali a milagro ti bagbaga ni Alona. Ha? Apay nga ta siyang pailaang ti pangibagaan na. Adumot ti mabalin na akasarita dita. Bakit? Ada akon. Unlakay. At naman ang plastic nga imot mo. Uwan bakit? Baro a cellphone da ito. Kan nagkatak mo tin iti abas tuta dito balay. Gimatang ka iti baro a cellphone. Nan, kitaag man. Bakit? Narita. Nagpintas mo't a cellphone da ito'y. Sigurado anangina da ito a cellphone lang daw. Uwan bakit? May sakadak iti kang ina na cellphone da ita. Hindi ka matanagan. Taigatangan kamot iti baro a cellphone mo. Talaga lang daw. Uwan! Kakisuna na pigsa ti sideline ko ita.
Iso nga igatangan ka mat, iti cellphone mo. Nay, alo na. Sikamot ti masabot ko. Ala ka, Lando. Apa na ibagam kanyak data? Papanam? Paano kiti trabaho ka? Apa, unam lang asino kang agdamag. Sige, tama pa na ko. Ay, wan ka, papalaman. Mapanak mo ti trabaho ka, legit. Anya, legit asasawam dita. Ti kayat ka sawan. Pudpud no, ama panak ag trabaho. Sana kaskan ka apang maranglaeng. Anya? Merce, no ag-text saktukin ka. Umay ka adagos, ah? Ha? Anya nga min dayta? Basta, aday pakitakin ka. Sigurado adi mo magustuhan ti makitam. Matikawak iti bagbagam, alona. Hey, basta urayam ti text ko. Tao may kaadagos no tineksan kawan. Ibagak to no sa dino a lugar ti papanam. Marse, mapanak man nag-sideline ha. Ang mga no maladawak nga agawin. Aldong amin, daramidag. Wan lakay. No mabisin ka, aday batik ang makan iti lamisaan. Siya akong tinagluto itay. Tapno di kan mabannog. Wan lakay. Siya kunti makaam mo. Maalamapan kakit din. Tamangan numala daw ka iti papanam. Sige nga bakit. Mapanak kon. Di alona ti nag-text kanya. Ha? Darasak ka no ti mapan ijay restaurant ijay ili. Naskan ka no amakitak jay bagbagana. Ay, awan mo't kit didakis na, numapan ko kitaan jay bagbagana. Di nakmat siguro lukwan laang ni Alona. Darling, agbusog ka. Adote ka na. Darling, nagsuga ko na. Adong tingin ko. Mabaling ka rin take out, darling. Ay, uwan darling. Yes. Iyawidam ni misis mo iti kanan na. Tapno. Lando, Ah. anya ti kayat asawan da ito'y? Ah. Babaim ka di da ito'y abakat? Kuya Marce. Oh, Di ka makasao. Sika, aga-agaw ka iti asawa si kabakat. anay, Marce. ginapungutan. Nagsakit. Marce, isartin mo matay ta. Di ka kumakiskandalo dito ha. Darling, anawam ti asawam. Masaksakitan na. Darling, may gayam ti awag mo iti asawa ko. Da ito'y pa'y. Ananay ko! Marce! Marce, pinura mo ito lagi tikawas ko. Awanan kay ti bain, Lando. Sa balimat gayam a sideline tar aramidam. Nag-sideline kay ti dayjay abakat. Isumit lagayam nga ado ti kwartam. Agyawit ka pa iti ado amakan. At dapay ka barbaro a cellphone mo. Pakawalan lang Marce. Ginaragari na klang tayo dyan. Jack, mamatikan ka. Ala, pumanaw kan, Lando. Di kan kasapulan iti biyag ko. Marce, pakawalan lang kanina Marce. Di na ko mapapanawan Marce. Sige tayo, I love you. Di ka parintuman. Tadi ka matla mapakawan. Marce, pakawalan lang ko na. Sutad. Sana naman ulit tinalaman ko ngayon ka. Agsing-sing po ito ko. Promise. Specs man. Marce. Ne, ada kayo matnida. Wan manang Janet. Taumay ko man ibati ni Gigi dito eh. Tani awan ka duha na ije balay. Apay, papanam aya. Agtrabaho ak ije Manila manang. Nagrigat mat nga awan trabaho na. Awan pangalaan iti kwarta. Aywan ah, nangrunan no adda anak mo. Naimbaglakan niya katabalasang akpailaan. Wan nga ron. Uray ko man umangtad mat iti suporta di ama ti anak ko. Ngampulos mat nga awan. Ka adan sama ngamin sa bali a pamilya na. Wan siguro ah. Ngambaybay amon da ang tao. Awan pakibiyangak kenkwanan. Ikarigatak abyagan ti anak ko. Mapana ko nanang. Manang, Gigi anak ko. Agsingsingpot ka dito balay dalonam wan. Maikawa ka panawam nanang. Sumurot ako ma. Mairuam kan tumula nga po. Sana balay, tada kami kini antim.
Saan da ka abaybayan? Lola, mala, di ka nagliday, Gigi. Baya mama pa nagtrabaho ti inam, tapno da pang biyag na ka. Tane, irresponsable mat dyan ang iputot ka. Kat si kamot ni da, ag singsingput ka matitipa pa nama. Lapdam ti ampang mo ijay, tapno di ka man nagsikugan. Manang. Ala, mapan ka na nako. Tamangan no awan maluganam abas. Sige nga, Rod. Mapan ako, nanang. Babayan ako. Adak manan Janet. Kasi ti sigod, umay ko manan idarirag ti ayat ko. Sapay ko maata ka asyang nakon. Aklunam ko man ti idat daton ko nga ayat. Ay na, uray minalam kang agsubli-subli diti balay, awan maghanap mo kanyak, Roman. Mamin anumot nga ibagakkan kang awan namnamam kanyak. Tawan plano ka makiinay at wano makiasawa. Taapay mo't ngay. Sayang ti kinapintas mo ano di ka makiasawa. Sigurado ang napipintas kan nagugwapon to dagiti ipas ngay mo nga anak mo. Basta, jak makiasawa. Pulos. Isungay tapay laang, paayan kan, Roman. Ha? Ayan yan. Nagkas ang mutten Janet. Ang ureno kasta. Sa anak ang mapukawan itinamnama. Basta palubusan na kumalat ng agdaton kan ka. Oray di nakaklunan. Basta anusan nak nga entertainen no kasta sarungkaran ka. Pangasim Janet. Papa naman, Roman. Inakmanan sarungkaran tay ay ayatek ah. Binastad na ka lang arudan pa siya rampay laang. Ay, agsaysayang kalay ti oras mo dita. Patsay ka matinagtumot la tirik na kanyang nanang. Agpakpakipot la siguro da jay. O saan? Subsubukan na klaang. Takas na ngamin kat iti daduma a babae. Nalaing da ngagpamarang. Kampay ide, basta din da ka. Ang gayam. Pasot la ti panang subok da ti kasjay. Ay na, saan nga mi na babae kat kasta? Madlaw mo ta di nakakaya da dya, Janet. Kano nagadun ti binastad da dya babae. Napilin sa ngamin itagbalin na nobyo. Ang mga nutay baknang ti kaya na. Basta aring maklattananang. Sabali ngamin ti tamak ka ni Janet. Naidumduma ti marikrik na ko na. Isolaang tinakarik na kiti kastawi. Ay ayatek lata nga oray supla-supladaan nak no maminsan. Nasabat ko mat ni Roman Janet kaanakan. Naggapo ka na ulit balayaw. Pinagawid mo ka no mait. Wen ata masuruna. Nagdagulit. Binastad ko lang arudan nga agaram pailaan. Apay balasang kao, anya ngamin ayat isapsapulam iti may sa alalakay. Apay, awan planaw, amakiasawa. Di ka madanagan, ngagbaak. Ay sos, narigat ti awan kadkadwana kaanakan. Pagan anok ti kadkadwan no sakit tumat lang ti ulo ti ipaay na. Kanjak kaya ti maitula di kabsat ko, uncle. Naanak ka na balasang. At ngamin mama agday dya kabsat ko na may papan kanayat ko. Naglaka mamatpati kadagiti lalaki. Ay ket, anya nga raw, nailawaan nga ron matpiman. Basta siyak, amo kasalwadan ti bagik, uncle. Uray mataya ka na sinaw, nga awan mulit na may mayat ti kasta. Nasinawa matay. Anya, talaga aya, akayat mo ti agbaak kaanakan. Wen, uncle, ti kayat ko mataya ka na sinaw. Diyak kayat atuladan ti kabsat ko asan ngagpampanunot. Amo kasalwadan ti kinasinaw ko. Sa anak nga easy to get a babae. Ni, nangalangam di tarilom si ka, Gigi. Ginatang ni Lola, auntie. Ay ikatam day tarilaw. Agraraman ka mga ubing. Yung mo day taman, ha? Ni, aping nga alaam, auntie. Di ka kundirilo, ah. Tay dubing kami kaninanang mo saan miya napadpadasan tinagrilo. Ha? Amom na niya tirilo mede? Dagitay bulong tinyog. Aramidon miya sinanrilo kat iso tiril rilo me. Auntie,
Janet, apay ngay nalam tarilo ni Gigi ngay. Nagpaw iti kabsat mo iti kwarta. Kat iso tinggatang ko dita. Di man Roman iti nagarbo pa nagbiag day tang apo ko yo. Apa iti da kami tubing napadasan mi ayat tinagrilo. Saan? Ultimo bag mi iti sako. Pati tsinelas mi abot-abot. At pa iti malagip ko. Napudpud una yan tay tsinelas ko. Idi kwan, tay tsinelas ni tatang timpaw saryo kanyak. Pinutad yu laang tadakkel ka nga rod. Ay na anak ko, sabali ide, sabali mat ita. Talaga anarigat asapulan ti kwarta ide. Iso adi tay makagatang iti arwatan nyo. Day nga rod kat. Unfair mat no saan da mapadasan ti kasdya napadasan mi idi. Tapno amuda mo tirigat ti panagbiag Sabali nga rod ide, sabali mat itan. Basta di kay gatang-agatang iti gamit day tanga ubing. Urnungan nyo kay iti kwarta tap na danto pag-eskwela na iti kolehyo. Nene, bagman ta nagawid kanida. Kunaklano di mon malagip ta agawid. Itaak lang amin anak kapakada manang. Naimbag nga rod ta pinalubusan dak ang nagbakasyon. Kat, anya dagita insang-sang pa mo ngay. Kagawaan ti anak ko manang. Kagawaan namin. Awan para kada kami kaninanang. Ay, awan tinagatang ko manang. Ngambay tainton maminsan ngagbakasyonak. Gumatangak to iti para kada kayo. Di ka unay gatang-agatang iti kagawaan tanak mo tane, panunutam mat Idi data ti ubeng, napadasan tayo ti nagtsinelas iti napintas, pati sapatos kaawan, tay bagta idi ka sako. Wan nga rod, kat numabalin, jak kayat amapadasan ti anak ko ti kasta. Ay, baliktad ka manida. Bayam kay di amapadasan natap na muna ti rigat. Ha? Jak kayat na makita na nam ay ti panagbiag na Ti kayat ko ka mapadasan na mo tinapadpadasan tayo di ubing ta. Pasensya ka, no pakibiyangak ta anak mo. Nga madama nga ro dito'y puder me kininanang. Iso nga dama siguro karba nga kamang bagbaga, wano mang istrikto kan kwa na. Manang. No tagidaksam na gito'y ngay bagbagak, nasaysaya at lapumanaw kayon. Manang, awan ti sabali apangital ka kini Gigi. Da kayo lang ang kininanang. Tamok anatalgad ti anak ko iti poderyo. Kawa mo problema iti dayta, saan mi abaybay ta anak mo, basta danggan na amin na may baga. Tadyak kaya tinatangkan ti ulo na. Kat, adaman boyfriend mon, ang mga numasikog kamanan. Ni, saan manang? Adamat adagitay agar-aram. Ngam awan pa'y inaklon ko kadakwada. Ay, basta dam kay day dami nun. Patpat siyam na kita lalaki. Itikas ta naglabasam, awanan timang seryoso kan ka lalaki. Pag-aangawan da kalaangan, tada ka nga rod anak mon. At daya mamang seryoso kan ka, awan. Manang. Ang mga no, dasawa da kita nga gararam kan ka. Paglulukwan da kala da kita. Di naklang amin matultulad. Awan pa'y apulos ti nakirelasyonak. Tamo kasalwadan ti dayaw ko. Jak to pulos makiasawa. Iso ang matayak to na sinaw, nida. Sobramat ti kina-istrikto ni auntie Lola. Ung tanak pa no igamak ti cellphone nyo. Kasjay na nga ruday jay nga antim apo. Paspasin siya amon, wan. Di na pa'y kayat nga agsapato-sak. Kan agchinelasak iti napintas. Ti kayat na kat isuot ko tay nakadadaan nga sleeper. Kandaan na bestida. Pati tay payong ko ang napintas. Di na kayat nga usarak. Tay kanodaan ti usarak. Ay, jak nga rod amo iti dayjay nga antim apo. Agunget met nutub ngarak. Mading amin tiriknak ang maungungtan. Iso abaybay aklatan no kwa. Lola, Iso apaspasin siya amlatan wan. Gagangay na siguro tabumakuten abalasang ni antim. pangipanam dita sabong. Nagpintas mo't daytan, Roman. Isagot ko ka ni Janet na lang. Ay na, sayang lang dayta. Yag mo kaya dita display dita salas. Sayang, di na ka malakayat. Kaya tinanak to. Anyat mo yun. Ang mga no dahi ti asabong ti mamagtig na itirik na kat aklunan na kon. Nagbanglo kami na ti asabong kay.
Ay, awanan, mabulbul sa kan, gapo ka na yatro man. Imparopa na lang aruda na di nakakayat sa gutang pailaan. Agas gastos kala dita. Inggatang mula kumanitinay masasidaan may mayat pay. Baybay andak ka dilang, nanang. Pakaragsakak ti kasto ingar aramida. Inak agiskwelan, Lola. Sige, apo, at ti pagplete. Oh. Ay, di yu ikan iti pagplete na. Bayaan nyo ang magmag na tapo ko yun, nanang. Ah, taapay mo't. Kat ado mo ti tricycle a pagluganan na. Kan adamot pagplete na. Idi da kami tagi sa eskwela, di mi pa'y napadasan tinaglugan. Naswerte kami, no da pakiluganan me. Nga magsabit kami, tawan pagtugawan me iti unag. At dayta ka man ako na akong Janet. Apay aya akayat mo ang maparikat ti kaanakam. Di ka lamaas yan. Tapno mapadasan na matirigat na napadpadasan me ay dubing kami. Di yu spoildan man day tang obing. Tapno saan nga gruam? Magmag na ka, Gigi, ha? Sana balit, ha, si Dagmat. Exercise mo matlang, dayta. Si kalat na batbatin nga gararam ka ni Janet Baraw. Nagiti na duma, nag-back out dan. Una, ta narabaw na siguro ti panagayat da ka ni Janet, tata. Ngamsyak, talaga anapudnuak iti kaanakan niyaw. Malakayan ka na Baraw. Sumapul ka iti sabali nga armam. Ni Janet lang ti kayat kong armon, tata. Anya, agad di na kang arod kayat, Roman. Kan may sa di na kano kayat ti makiasawa. Ti kayat na matay anasinaw. Saan, tata? Patsek ngagbaliw to ti desisyon na. Kuna na lang na dyan. Nanang, Nay, nakainom ka mo ito, nakaw. Apa yan? Anyat na nakamaw? Apa nga minom ka? Alala, sumra ka. masilang na lang. Pangyaw-awan iti dudo ko. Apay, pinabayanan na ka man ng jarar, ma'am. Pinapanaw na nga ron na lang. Medyo nasakitanak. Lablabanak. Ay ayatek ni Janet. Ay na, anak ko aya. No di mo kaya ti mapagpabayanan, sarda nga mo nga armonday Janet. Ado mo ti babalasang dita. Ubing pa'y nga misaw. Ni Janet lang ti kahit ko na lang. Awanan ti sabali pa. Ala, awam mo luganan nga agawin di jay lugar mi. Sumipngat mo nga minan. Sapi agtudon. Ay kasano day tuyan ngay. Ay, nagbayag to mo jay nangun na titibuok ko. Namok kumakas jay ti kabayag na. Jakla ko man nagpapaun na titibuok. Sapi awan na mo kapakiturugan dito ili. Ay, mangkita ak man iti mabalin ko nga arkilaan na tricycle. Barang adamayat na mangitulod kanya. Ni, apay ngayon sardan mo ti tricycle, manong. Ay sos, nay mo samot ti gasolina nan. Pasensya ka na ding. Di kan may tulod ni Jibalayo. Awan mat gayam gasolina nan. Pasundo aklangan iti kumparek. Ay, kastaya. Sige nga, Roda. Pag naakon, manong, at tutipletek. Ay, una yan. Narabyanak mo na nagawid. Sapay medyo nawatiwat pa iti pagnaag. Kani, agtudtudo. Unay mga minan. Jakla ko man nagpapaun na titibuok ko. Narabyanak la ka nga roda na di na oras. Sapay saan nasilag ita. Nagsip nga dito'y dalan. Ah, agore ka. Kasla damang sarsaruno kanyak. Ay, na. Apay nga'y sumgarak mo tan. Partakak pa iti magna. Asino ka? Ibato na! Nanang! Itay ka pa'y asumanangit.
Ibagam ano anyat napasamakan ka anak ko. Nanang, danang gundaway kanya. Anya? Asino? Diyak ka, mamo. Diyak nabigbig ta nagsipngat. Awanan ba ino sino man dayjay? Idarom ko. Kahit kasano nga rod ang maidarom mo. No di mo mo't nailasin ako nam. Ay nauna yan aya. Apay nga na nagpakarabi ka anak ko. Kasanuwag pa yan ngay nanang. Sana ko na nasinaw ang malasang. Api na pasamak ti kastoy kanyak. Apay yan manang. Anyat mapaspasamak yan ka. Kagap-gapok iti doktor. Masikugak ading ko. Anya? Ala, no kasta. Nagbunga ti pananggundang way dakan ka ide. Juanida, kasano da ito yan? Agsikugak kadimot abalasang. Ala, kaasi kamat manang. Hanggang saan? Diyak itulok nga agsikugak kabalasang. Masapul ang mapagpudnok jawanan bain. Ah? Asino? Adda ngamin suspet sa kanang gundaway kanyak. Dakil tiyatap ko nga iso ti akin aramid iti dayjay. Hingamawan lang amin ebidensyak. Iso adyak agtagtagari. Palabsag ko man dayjay nga inaramid na kanyak. Hingam itatanagbungan. Masapul ang mapagpudnok. Tatakderan na tinaramid na kanyak. Asino ayamanang? Apay ngay may ka dito balay, Janet. Wen, tanabayagan adi kay imay ijibalay. Iso asya akong timay. Kwa, nakasapulak nga minon iti trabaho. Kat man-mano makadiofak. Umayak ko mga rod ita iti balay yo, nga may kamutan. Sakbay ti amin. Kaya't kupay nga ibagakan ka ang masikugak. Anya? Masikog? No kasta, adan nobyom? Ay, di ka man naging dadamag. Di ka man naging inosente roman. Amok asika ti akin aramid iti daytoy. Ha? Aramid nga. Di ka maawatan, Janet. Ibagam tagpay so kanyak. Sikatin ang ramus kanyak idean niya. Ha? Ni, anya ka din dahil nga ibagbagam. Awan amok dita. Di na kumamot pabasulan iti saan ko nga aramid. Dumngag ka roman. No ti ammom ket agdarumak, gapoy ti dayjan na pasama kanyak. Saan? No aklunam tinaramid mo, saan ka ngay darom? Basta takdaram tinaramid mo kanyak. Ha? Napigsa tinakam ko asika dyan ang gundaway kanyak roman. Ngamin si kalaang matidagulit nga kursunada kanyak. Kanadlaw ko. Madlaw ititigtignay kan panagkitkitam kanyak ide. Talaga pagpampanta siya anak. Nasakit ka klunen roman. Ngam ikarigatak timang pagawan kan ka. Basta takdaram to'y putot mo kanyak. Promise, Janet. Awan amok dita. Di ka kumamot basta agpabasulatan no awan ebidensyam. Apay ngay basta agpabasol kalatan iti jakmot inaramid. Ha? Apay ko mga aramidot tikas jay ngay. Ore kas kasano. Dakkel ti respeto ken ka. Nga oray parupam launa iti saan mo panangayat kanyak. Awan amok dita, Janet. Inosente ak. Anya? Apay ngamin basta pinabasol mulatan ni Roman. Nga oray awan mo't ebidensya manakaw. Dakkel nga min ti atap ko nga iso ti akin aramid iti dayjay nanang. Ta iso matlatag pampanta siya kanyak. Di mo maibaga ti kasta. Taadon dagiti binastid mo anak ko. Ha? Jakmat kit di pababasulan ida. Ngam di tay laam mo anak ko. Nanang, kasano nga rod dayto yan ngay. Sapay masikuga kon.
Diyak kaya ti may babain. Isa pumanawak manlangan. Ha? Papanam ngay. Basta pumanawak ditoy. Makamuditan. Inak pa'y lagsapol iti pagabanga ki Ile. Kasla akla pimpimanan iti kastoy alangak. Masikugak nga awan amatoy sikug ko. Apay kastoy tinagtungtung palak. Kasla mabigbig ko rin nagsarda nga tricycle iti batog ko Wan, iso day ta dyan naudya nagluganak idinagawidak. Kanayo na makitkitak day tangam jaklam mo tinagan nakat. Ading, mabalin ti makisaritakan ka? Apay manong, anya ti bagam. Makita kami na masikog ka. Nakiasawa ka ka din. Ay kwa. Awan asawak, manong. Ha? Awan lobyom? Awan manong. Apay nga ro na masikog ka. Awan. Awan. Ading, mabalin ka di mapantamangan iti restaurant. Ado ti kayat kong ibagakin ka. Ken masyanak kami ni ti kasta langam. Ha? Pangaasim ko maading. Anda si daga restaurant nito'y. Ijay ti papananta. Mabalin ka di, ading. Sige manong. Anya, ulitam man timbagam. Sikati ng gundaway kanyak kunam. Pakawanan na kumaading. Dinak ngamin pagulimagan ti konsensya. Isa sinapol ka. Garag agyaman agtarasarakan ka. Sapay kumata mapakawan na. Dinak kumapaybalod, ha? Awanan kay tibain. Sige, ipapas mo ti pungtot mo kanyak. Basta mapakawan na klak hindi. Pag mababawiyak, tinaramid ko. Apay ngay naramid mo tikas di kanyak. Apay. Nabayag aminin na korsonada ka. Tanabayagan na makitkita ka. Gaputa mo, nga awan namnamakan ka. Isakas jay tinaramid ko. Jak ninamnamang ang bunga na jay. Pagkawanan na kuma. Nakasagana ak amang suporta iti ipas ngay munto nga ubing. Di kamot mabalin na pakasaran. Tadan asawa kan anak ko, ading ko. Ania? No kastamot la akanayon ti panagapayo. Nasaysaya at noagsina kayo. Kay kahit ko ano siya. Nakarkarupay nga kay kayat ko May maya tatawanan te sakit ti ulo. Sige agimpaki ka nga rudan. Tapumanaw kan dito'y balay dani ka. Siya kon ti mangimpaki ti gargaret mo tapno mabait. Dario, mabit lang! Di tapay nalpas ang nagsarita! Baybayan yun nanang. Awan matlangan ti masapul nga pagsasaritaan tayo. Lepasan min ti amin kanya mi iti anak yo. Ag kanya-kanya kamin. Abalayan, anya ti rumbeng aramiden tayo. Uray anya apam magbaga ti aramida kadagiti anak tayo. Ngem sinalat ti ibagbagada. Naibagak lang agsinadan. Ngem paypay sundamutten. Kun kunaklaeng dayjay. Ngem kinapudno na. Diyak kayat nga agsinada abalayan. Ay, problema nga rod met dagiti agasawa abalayan. Mayat met ididamo ang nagdenada. Nalailo da iti tunggal maysa. Ngam idinatawunanan ti panagdenada. Kasjay damutan. Diyak kayat nga agsinada iti anak tayo abalayan. Kayat kunidani ka amanugang. Ken kayat kayo met nga abalayan ko. Tanagsisingpot kayo. Ay, oray syakmet abalayan. Jakmet kayat nga agsina dadani ka kendaryo. Nang runa ke nagkasarda. Kasanulaengen nga dagiti anak da no agsina da.
Wan nga raw da balayan. Ay, Dagiti apo ko tayo ti agbalin akase no bilang laeng. Broken family, ti madakalanda pamilya. ay, tinasaya at balayan. Urayan ta nila kay kaw. Tapag sa saritaan tay man ti rumba nga maaramid. Apay ngagsina kayo. Ay niya ti rason, Danica, Dario. Kanayon matlang ti panag-apamek ni Dario. Kanayon nak nga apan. Kanayon nga apain nga. Gano si kati kanayon ang mga apakan niya. Ha, di mo man ipulagid tinagmading aramid mo? Si kanto pa ti man nakiapa. Limal lalakyan ka nga apero. Di kaya agapay ti sangwanan mi adalakilyo. Respetuan da kami kumamada. Saan da kayo apinayaban? Tapno agapay ti sangwanan bay. Pagsasaritaan tayo itinasaya at tayo. Pasensya kayong tatang. Urnusin nyo, ti saan nyo apagkinkin na awatan. Suruan nyo ngamin tagpakumbaba. Tagpada kayo ngamin anangato ti pride na. Talaga ariribok ti mapasamak no kasta kayo adwa. Sinako ni Dario, tatang. Oray siya tatang. Jakmat kaya ti makidin na iti anak yo. No kasta. Talaga nga agsina kayo. Uwanan tatang. Kasanaon na kita anak yo. Kat alaki suda, taubing da pa lang. Siyak ti rumbang nga ayanda. Final na ita na desisyon nyo. Uwan, Uwan, tatang. tatang. Lukas nga ron. Awan maalam at tawid kada kami itinam. Danica. Ha? Ni, apay nga tatang? Kastamat laeng ti kondisyon ko, Dario anak ko. No agsina kayo kini Danica. Awan mo't laeng ti maalam atawid mo manipod kanya. Anya? Apay nga nanang. Kitag may saakmat nga anak yo. Basta awan maalam atawid kanya. No di yu urnusan ti bagbagiyo iti asawam. Anya? So ano kaya't yo asan ang mapukaw dagiti tawid yo? Urnusin nyo ti bagbagiyo. Sapay na lawa adaga ti tawidin nyo. Ila kumidagi jahi no agsina kayo. Ay, saan tatang? Apay nga ila kuyo? Agpili kayo adwa. Urnusin nyo ti bagbagiyo ket maalayo ti tawid yo adaga. Wenno, agsina kayo ngam awan maalayo at tawid kada kami. Ay, Dario, anya nga iti maibagam. Ket sikat ag desisyon ni ti dayta Danica. Ay, unay matanan. Nagrigat mat data nga kondisyon yun. Awanan ta do pa sao. Sungbatan nyo kit diti damdamagak. Ngam ne, dak kayat amakita nga adda saan nyo pagkinaawatan ha. Pagtali na idan nyo nga mintik kinalailo yo iti tunggal maysa. Tapno saan aday ta sina-sina ti bagbagayo. Ikan kayo iti sumagmamano nga oras ngagpanunot. No anya talaga ti desisyon nyo. Ay, sayang mat niya tawid ko Oray siya ka. Nalakaaya ti awan matawid na. Kat, anya nga ron ti desisyon mo. Ganya pa nga. Uwi na na. Saan tan nga agsina? Ngam, kas ano ngay. Haan mat nga kayat data ta nga makita da nga agapata. Ti kayat dakat masapul nga sweet ta nga ka na yun. Kit, agbalbaliw ka nga minan Si Kate agbalbaliw. Apay ko mga siyak ngay. Kat no si Katerino kartaramid na. Anya siyak si ka Aha? Sige, ikarigatan tati mga barwanan. Agbalbaliw ta nga duwa, Dario. Onya, nakapanunod kayo? Dario? Danica? Uwan tatang. Uwan tatang. Kit na pagnumuan mi, asaan mi napatuloyan ti panagsina mi, tatang. Nasaya nga ron. Ngabnay, ulita ka. Diyak kaya't amakita ti panagapayo. Ano kasta kayo lata? Nasaysaya at langagsina kayon. Kit di mi itad titawidan nyo kada kami at adakilyo. Uwan tatang, han kami nga agapa. Promise, tatang. Agbalbaliw kami. Nasayaan nga ron. Sapay lakuma, tamatong palyo dahi ta akariyo. Mamuan mi matlang kadagiti karupa nyo. No agapa kayo manay. Mala, agawid kayo nga ruday.
Dario, ag-picture ta. Apay ay apo manitsure ka. Adula amin. Ag-picture ta ata ipost ko iti social media. Itag ko kada nanang kantatang. Kasamatan kaninanang mo. Tapno makita da nga sweet ta kampay idi. Ha? Tapno mamati da nga haantan nga ag-apa. Kaya't mo titawid unuhaan. Ay gat ko siyempre. Malangaron. Agawa am tagpicture. Tamasinitak nga umabay ka. Sige nga ron, umisam kan, ha? 1, 2, 3. Umisam ka! 1, 2, 3. Nalpas. Ang kay Jayan. Uy, Danica, nakitak ti impose mo aladawan nyo kinilakay mo. Ay na, una yun sweet yu adwa, mare. Kasla italaang ag-post ka itiladawan nyo, ah. Uwan man, Lulit. Tadtala ngamin nga nasangok ti cellphone ko. Ay na, naimbag man. Nag-sweet kayo ita, ah. Sana all. Nabasak jay comment mo, Lulit. Sana all ko nam. Diya ko replyan, diya comment mo. Ora tain heart ko mat niya. Una, awan problema iti day tamare. Naimbag ka pa'y Danica. Nagwapo nila kay mo. Ngum loyal latakan ka. Nabayag kayo nga agasawa. Ngum di na kan sa pulos linuko. Ay, siyak lang ngamin ti love na. Kas ano kat siyak mat ngamin ti first love na. Ubing kami pa idi naging da kami. High school kami pa lang idi. Kasta aya. Owan, loyal kami iti tunggal maysa. Awan nagloko kada kami. Ta still burning latati inayat me. Imbag man. Ngam siyak ngay. Namindwa nagbabae nila kay ko. Kas lang arod na po kaw ti panagayat ko kankwa na idilino ko na. Kanayon ti panagapami. Noda kami akathan kami pulos nga agap-apa kanila kay kutatan. Idiaan na palpalabas, nagap-apa kami ngam tatakathanan. Da kami siguro ti makon ko na nga perfect couple. Ay na, imbag man. Sana all talaga. Uy, Dario, ag-inigam tayo ti imatado ti malabasan ta nga tattao itay store. Kan adadanan ang itanya kita ma. Ay wala niya. Umay ka nga rin. Tagin nakbay ta bakit? Apaw! Muna rin kinasweet data. Dario, Danica. Kitaan nyo ang mga lumakuton kayo. Lolit? Ay, Dario, ikisnak tap no makita dia. Ikisa sa asawambot. Ni, darasam atak pumit kita da. Sikan ati manggis kanyak. Ngam itipingping lang Sikan ata si kati lalaki. Alaman langan. Ay, Naula talaga. Makapaapal ti kinasweet yung agasawa. Super kayo. Agbagbagay kayo pa. Thank you, Lolit, Kastaw na pa nang kita da kadatalulit. Umapapal tansan. uwan nga ruda. Ay, uban nakit di pa ya. Pakawan mo da. Banugan na kiday. Naglumag ka. Mabaka yamag. Kat alangan nga siyak timang uba kanyam. Kat babae ak. Si kaata lalaki ka. Ay, nasaanin da ita. Uray, tay nagkankan itipingping. Lakay, nakita mi kanya abalayan da Dario kendani kay Jay Kalsada. Naglailo da matalimaba si Jay Store. Kan tsawang pa'y nga ro dagita istambay ijay. Uy, amaw. Takanayon tipos ni Dani kay tiladawan da. Kit nasayat, ano nalailo dan? Kasjay kumakanayo. Saan da nga tanga agap-apan? Diyan mo Basta tong palin dati karita. Tano maamuwak nga agapa namanan. Pag sinangin tayo dati. Ay, bareng agtultulo yan ati kasya kinalailo da iti tunggal maysa, lakay. Nyamot ti kasto yung kabinitan. Nakagulugulo. Shh, tangiwat mo Mangagda ka ti karo ba? Kapsutam tangiwat mo. Kita umat at yung kabinet ni. Naggulo man Di ka man matidta. Kadno si ka tinaudi nga nagkalkalid ta. Syakit din ti pabasolam. Agtal na ka man. Ay, napapispis ang kansan ni.
Padasam, patayabak da tapos ti somno aramidem ti kasta. Ay, ikang sanan. Sige, padasam. Makaraman kamot kanya ka. Apay ti kunamahang ka nga balasan. Ha, anak nga mabutang kanyam. Nakaluto ka, Danica. Kakwan nga magluto kamot iti si dama. Nalpas ako nga nangan. Si dakla ang jalinutok. Nga maday na po ita. Inla ka man ka nga inlutuan. Unay mo tikas tang aramid mo, Danica. Managing bubukod ka talaga. Dinakto pa ilutlutuan. Bumalbalsak lang. Si dam lang matilutlutom na daduma. Huh? Aryo! Danica! Ha? Adda kayo? Umayak man! Ni nanang, ay dirasam, yung kalukatan teri daw tagluto akit si dam. Apay, di kay painangan. Aldawon. Nala daw kami ngamin ang nagring, nanang. Mga daw din. Nalpasa kun Ag nga ka Dario, tasobuan kanya. Itimplaan ka iti kape mlakay. Alaman nga ro, darling. Basila nga. Uray ka gudwalat tasa. Sige nga Rod, da kayo ngay nanang. Ag kape kayo, ta itimplaan kayo. Ay na, saanon? Nabsugak pa'y laeng. Sige nga Rod, ta itimplaak ni Dario. Nagmayatan ti kasta adyaryo nga agasawa, anak ko. Kasta kumaakanayo nun. Katuan mo't na lang. Kasta kami mo takanayon. San kami ngagap-apa? Nasayaat nga rod no kasta. Maragsakan kami adadakkelyaw iti kasta amakit-kit ami kadakayaw. Wara kamat nga, wara nga. Anya kamat tan Dario? Sumangpat ka iwaramlad tandang iti kagawa am ija salas. Kakaasyak nga aglinlinis. Para linlinisak, para warwara kamat. Tangiwat mo. At dadagitay chismosa akarupa tita paraangan. Ulit mat nga minanti kasto nga asawa mat. Di na pa mo taglinis mat. Nagsasao ka? Kung namot laman nagdaldalos ka man. Italaang mo't adyak na isim padagijay. Nabanugak nga rudmot ang naggapu iti trabaho. Kat ayan nga ron ti sweldo. Awan. Yak itagking ka. Kastatura ka ngamin. No kayat mo ti makagam iti kwarta. Trabaho ka mata. Makitam ti kasta nga ugalim. Iso nga napukawan ti panagayat ko kanyam takas na ti ugalim. Si kalaang aya. Nakarkaro pa'y kanya ka. Awanan panagayat ko king ka. Diyakon maisubli da ita. Kat anya nga ron ti gatang ko iti balo ng dagit anak mo ngay. Siyakton ti gumatang. Imot kakit di Ada kumamang aram kanyak tasukatan kalanganan. Nagbayag ka nga. Hindi pala ko maa. Urayak nga ramidam da ita. Tapno nawaya akmatan. Nuhan ko lang nga pampanunutan dya tawid ta, sininaan kan. Baka itadda ka nung amin ija kapsat ko kat nohang ko nga tong palanti karet. Urasyak mata. Hay, saan tala ko man ang nagkaskasar ini. Tapno saan ta marigatan nga agsina. Dayta nga minti makagapugat. So asan akayat dagiti dadakkel ta nga agsina ta. Ta nagkasar ta ka nung amin. Kat ano saan ta nati agpamarang. No kayat tate maekan iti tawid. Anya nga rod ngay. Itinmin iti inam ti tawid mo, Danica. Tamaka mo kano anya ti pamayam iti daga atawidam. Agyamanak tatang. Uray ti kabsat mo. Itid mi matan ti tawid na anak ko. Ay, mayat mat kay dino itad yun. Tapno mapag numaran mi matan. Ado ti planok iti tawidak kada kayo. Nanang, intedan ti tawid ni Danica. Itid yumatan akanyak. Wen, madaman ti pan nakaasikaso dayta. Iti mabiit, maigamam ton ti papilis ti tawidom adaga. Agyamanak, nanang. No pagtipunin nyo kinidani kadagiti tawid yaw, nalawa mo tin Da kayon ti makaamu amang sukay iti tawiden nyo kada kami, adadakkel yaw. Itatanaalatan ti tawid ta, Danica. Agsinatan. Ay, nagpampanunutak iti kalman, inga na iti rabi Dario. Apay no hantan nga agsina, taag negosyo takit di. Ilako ta ti daddo mga tawid ta, ta iso ti pagpunan ta nga agnegosyo. Ha? Lumaklakay kan bumakbaktan, kan adaduwa nga anak ta. Kaasida no agsina ta, sapay kayat da kadagiti anak ta. Orno santa kay din ti bagbagi ta. Ay, saanin? Isuntumot la ka na yun ti panagapa ta. Katliklikan ta ti agapa ha.
promise, no napudot ti ulom, haan kan nga sabayan, tapno awan apa. Basta agsinatan. Adula amin na kita nga ibagbagam. Sa nabalay, taytad ko ti sustento dagiti ubing. Awanen abalayan. Nagsinan dagiti anak tayo. Ay, wen nga roda awam met maramidan tayo. Jay met kano nga min anak mo tinang ipilit nga agsinada. Ay, wen nga road. Kaasi dagiti apo ko tayo. Ngalah, sapay kumata maurnos tumetlaeng ti amin kadakwada, abalayan. Apay nga inlakom titawid mo ngay. Gumata kiti pampasada alugan nanang. Masadutang hagtalon. Anyan. May meda jay. Tainal daw ti kita, nanang. Ni mat Dario dato umawag. Hello, Dario. Imbag man tayo mawag ka. Ayan talawas dagiti ubingay. Dani ka, tulungan na ko ma. Abda na pa nung parak abakal. Kat intaray mo dito ospital. Anya? Pangasim dani ka. Si kalangin tamok ang makatulong kanya. Taon ti korta ni nanang ko. Pinagpili na. No idarumda kung ano gastusak tila disgrasya. Naimbag ka ni ka. Tadapay tay tawid mo adaga. Apay ngay raman nakita kat nagsinatang Si kapay tinang pilit kanyak nga agsinatan. Pakawalan na ko madani ka asawa. Sorry. Agsinublanta ka din Tornuson tati santa pagkinkinawatan. Pagpagaputa ko makadagiti anak ta. Ay, anan. Tadtata magipit kan. Ta kailangam ti kwarta sa munto ibaga ti kasta. Naglalay nga mon ngay. Salamat ka na. Pakawalan na ko man. Agsinublantan dani ka bakit? Manjakon. Pinabainan nakto pa yan. Imbagak ide nga ornosan tati amin kanya ta. Nagpakpaka si ak nga hanta nga agsina. Ngam impilit mo matlata nga agsina ta. Sa tadtata kailang am ti kwarta, saka kundi subli kanyak, never matanan Iparupam launay mat nga kwarta lang ti kailang am kanyak. Oray haanan! Ay na, ay agyaman na, Diana. Ay na, marakop ka. Gapwede kinaragsak ka. Ay na, tingkaw. Ay na, takinasyan na milangain. Ay na, kalpasan ti atawan na panagdaton ko kang ka. Inaklon na milangain. Ay na, tingkaw. Ay na. Ala, apay nga rod nga agluwa ka ngay, Benny. Ay, uwin tanay, di mas baalan, ti kinaragsak ka. Sika talaga. Makaisa, makmatkan ka. Ito bigat, agpasyar tatagdikta. Rambakan tamot ati umunang aldaw, ti panagkinawatan ta. Ni Diana. Tay anak ni Lolita. Untatang, ay na nagpintas, nagtayag, nagpudaw, siksay, siyempre, long hair. Day tangamin ti kayat ko, iti may sa babae. Apay, si Mang Petay na nagkapo iti bagyaw. Di mo't agtrab-trabaho. Kas sales lady iti may sa amul ijay. Untatang, ngam nagawid ay. Di na kanu kayatin tagtrabaho. Maya, kay. Nakachamba ka, anak ko. Ha? Apay nalaada la ka di unayan na may dilig iti nobya, tatang. Kwa, saan ba kayo di unay? Ay na, agasam mo ti duatawan na panagdadatong ko kang kwa na nga ay. Kung nga raw, nanos ka unay, nag-araramiti na iti Diana. Ay, kung ano sinarde nga mo na pinagdatunan. Saan tatang? Talagang impas nagko tinagaran. Ure adda iti jibagyaw. Inaw-awaga alata. Kaya inararam ko iti silpaw. Kita inyo nga. Kaya nasya mo ilakanyak. Iso ka nakaragrag sa ka. Adda ipudnukan ka, Benny. Anya day tangay, Diana hanay. Jak amuno kasano ti panangibagak iti daytoy.
Taamangan numaupay ka kanya. Apay nga min, ay ha? Ang nga dahil ta, ha? Kaya ba ka ma, ha? Maawatan nak nga ta. Una, nobya ka nga raw. Apay kang asahan, ay. Sigurado ka? Ay, no ibagakan ka nga. Adda nagbalin anobyok igi bagyo. Saan ka kadi maupay kanya? Saan? Apay nga maupay, ha? Basta nagsina kayo na, ha? Wan Benny, nagsina kami. Awang problema iti day, Dayana. Nagsina kayo matay. Ayos lang kanya. Yuray limati nagbalin ang nobya, basta nagsina kayo. Benny, Ikasar ka. Sampay nga ita, tagurnungak pa niya. agyaman na. Man nakaawat kagayam, Benny. Ikasar naklat tagayam nga uray adan nagbalin anobyo. Kat masikugak pa yun. Masikugak ko lang. Wan, Benny. Ay, Agduan abulan ti sikug ko. Inalilaw nak ti ama ti sikug ko. Kuna na nga ay ayatan nak. Ngamsaan matgayam. Pinagay-ayaman nak lang. Kuna na abaro. Ngamadamot gayam ti asawa nan. Awanan ba hindi, Jay? Kastaya. Masikog kagayam. Wan. Ay, Agyaman nak ha. Natanok ka nga agayat. Manmanutikas ka. Ti mangikasar iti saanan anasin aw akas kanya. Ha? Ni, Benny, di ka matagtagtagarin. Agsao ka Anya nga iti makunam ita. ikwa. Sige, agawid ta. Itulog ka ni di paradaan. Tauray umuna kang agawid. Maudi tadapay gaya mapangkugatangan na kasapula. Para kadagiti mulak anatang pagay. Agawid ka adagosan. Manula ka minutos ta nagtugaw dito'y parke Kwa, basta agawid ta. Ala, itulog ka di paradanan. Ta umuna kang agawid ay. Anya, masikog ni Dayana kunam. Tatang. Uray sa anak agwapo. Dami lata siguro karbengak ngagpili ati asawat. Kaya tagapit iti saan ko nga mula. Anya, Diyan kaya nga dagi baganto dagiti tattao. Para takopa lang. Yuri, sa nga polo tinagbalin nga iks na. Basta sang kumamasikaw. Maawat ko siguraw. Masikog mga main. kahit naimbag ata yung puno na pa'y nga umunakang ka sa bahay nga yung kalaysam. Huwag nga raw. May nanay baglaki dahil. Nailaw anak ko man yaw. Insan, hinta makisala. Kasar di may sa barkada. Ay kawin na insan. Kano ngay? Inton bigat. Agpurma ka iti usto ha. Tado ti babalasang ijay. Kawin na insan. Talaga ngay purma man iti ustaw. Barang makasirpatak iti agbalin nga ipagmaw. Alam nga rin insan. Tapno makaasawa ka matay. Sige nga rin insan na. Ta inak pagpapo guys. Di ta pa agawawid insan. Ta makisala ta pa inton rabi ay. Ado tinapipintas ang babalasang dito kay. Sige. Uray tanalpasan ti trabaho kiti talaw. Uray no bigat tantong agawid ang ta makisala tapay. Una, kakaisaw na baro ka. Ag-enjoy ka insan. Ken tapno makasarak ka man iti agbalin anubiang bitoy. Uray, tamay sa oras la biyahe. Manipod ditoy. Aginggay di lugar tayo. Sa bagay, wal. Ay na, nagpipintas kang paiso na kiti babalasang dito insan. Wen, kita danto yam amukin ka. Sino ngay? No awan mapilim nga armam kadagiti maisalam ang babalasang. Yam amok ti kabsat ti asawa. Napintas da dyan insan. Apay ang dapay kabsa na. Kaya umamay. Tay buridag dati bagbagak. Ay sos, napintas da dyan insan. Armam tao, tatulungan ka. Ay, basta tulungan na ka insan. Wen, danag mo na ya. Padasem lata matigasat mo kun kuana ha. Tay ko na da nga rodin insan. Ipalapal ni Ayat. Bareng maisalat.
kasinsin na kagayam ni bayaw ko. Siya kayam ni Susana. Ayos dahil ito niya. Ison, ti mangyam amo iti bagina. Ay, siya mo ni Binay. Aday. Ay na, naglamuyo ko adakulap niya. O sige, put-putam lang ti dakulap ko. Tawan bayad na. Talaga? Ay, kaya ko na. Ay na, apaw. Marik nakagayata ko ni tiday ta babae. Nagpintas niyam. Kun madlawan na lambeng. Nagpigkat mo ti panagkitam kanya kun. Crush na kanya. Ay, kasanungay anadlaw mo, aday. Basta. Ala, ibatamon ti imak, ta ituloy tang tagsala. Agpapastang agsala, manong. Ay, sos, ay narakop na kunyaw. Ay na, ay kanya pala ko ngay. Arakop, mutanam. Ay, ading Susana. Ang dadamagay. Anya da itamanon. Danubyo, ma'am. Api ang damdamagam da ita. Agayata nga minggang ka, Susana. Uri itatalaan nagkita ka, agayata ka. Anya? Sigurado ka? Why? Ay na, sabay ko matadanam namak iti ayak mau. Ay, ayatan ka talaga. I love you too. Ha? Ay na, talaga. Agayan, ayat tangaro din, aday. Kahit inaklon na ka adagaos. Kaya natang. Longhir maninday nyay. No, dyan nadlaw nga damo pa naggusto na kanya. Diyak ko mama maiturag nagdatong kang kwa na. Hanggang nadlaw ka nga damo rin na kanya. Iso nga dinaram ka aw. Uy na dahagos ti sumba na. May kaduan anubyong dahi ta, Binay. Asawa mo nga rodain. Tatno saan nga susukat, inubya. Kawang ka di. Talagang asawa ko ni Susana. Naimbag day jay, tabalasang. Sana kas ni Diana, masikog magayam. Plano nagpalukwan, ti loko a Diana. Naimbag ata sana nagbaligan ang loko kanya. Kay, jagnagan iti Susana. Sigurado ka, kawan nobyo na sa balay. Nasinaw pa nga ta. Why? Kinuray sa anin na nasinaw. Basta saan laga ang masikog, akas ni Diana. Maklong ko data. Basta ayatan nakmat iti napudnaw. Akas iti panagayat ko kenkwana. Ay kumayatan Nay, si ka naggayam ti sarsarunol, insan Benny. Ha? Sumipnget nga minon. Iso adi ka na bigbig adagos. Narabyan ka na nagkapay bangkag mo. Wani insan ta, insang buko sinibugan. Lagi mo ulak ka na tang. Naggagat ka matan insan. Nagsapa ka arumar ije balayo. Sa marabyan ka nga agawin. Talagan sa ayor urno nga munti pa nangasawa ma. Ewan na, tamno makaasawa mo ito insan. Yawid mong jay nubyam. Tapno maitalikan kan kasinsin. Ah, ay unaw kasinsain. Inton na ikasar ka. At sarsarong karam matlaka di tinubyam ije lugar daw. Ewan na, ha? Ang maminsan la makalawas, tabi siyak mat ititalong ka. Agagawa ngaming agurnaw. Tapno may kasar ko ni Susana. Ay kat, kita ama. Tamangan no maliwayam asarungkaran kasinsin. Ha? Ikam latay ti oras na. Tapno saan alumamiskan ka. Insan, nakalako ang itimula kaon. Nakatsamba kiti preso tinatang ita. Umdasan day, agastusan may nga kasar ka ni ipagmaw, insan. Kada problema insan. Ha? Problema nga? Madanamuak. Impod no ti asawa kanyak. Diyan mga min nakadkadwa day nga ipagkaw. Apay, anya namuam insan. Babayadan magayam a babae ni ipagkaw. Anya? Sorry insan ha. Diyak mo ninamnama akas jay gayam ti kabsat ti asawak. Mabain ka nung amin amang ibagay ti agpaiso kanyak. Masyan kan ka. Iso ngayon baganan ti agpaisaw. Ha? Iso mo ilasag paminsan na makita ka dahil kabsat na. Agsusukat ka nung pa'y tinubyo na. Kahit awan agbayag anubyo na. Tanong maalan ti kay kayat na. Bueno, makwartaan na. Panawan na ka nun. Ay, anya
mo dati ninyo. Sapay inayat kon iti husto ni Susana. Ngayon mo kaya natiyag balaw. Maawat ka o tinaglabasan na insan. Saan insan? Ang mga nagkonsumisyon kanto. Kasjay ka nung amin na talaga ti ugali na. Tila sumursurutan na lalaki. Ang mga agladingit kanto laang insan. Iso, baybay amon. Apay nga yakas ta insan. Inlawlawan na. Insapsapam kumamaging baga kanyak at ikasta. Tapno sa anak ang masakitan ni Diyos tao. Jack mo insan. Jack inggagara, masakitan ka. Ingagaram! Ha? Apay, naumakan binay. Di ka magararaman. Naginanak pa'y tatang. Panagri na ngamin kaslawa mo mapagtal ka na babae ta dito'y lobaw. Uray sana napintas ditan, basta napudno nga gayat. Di ka gambisyon ang makaasawa iti pang Miss Universe ti pintas na anak kao. Ay, tatang. Nadidigra ka. Sige tagrubata man. Nay, papadam. Naman iti balay ta insang ka. Tada sarong karak. Sinaw. Naimbag nga oras mo insan. Ada tay balo akatugangam. Ada insan. Apay? Aday bagam kan kuana. Ada man lang napatag ngay bagak insan. Ay, sige. Umunag ka insan. Ay na. Nagpintas ka na ispay. Bulaan nakmat, Benny. Saan? Nakapimpintas ka? No, kaya tinak ikasar ka dagaws. Adornong ka. Kaya't mo tiba katakas kanya? Wan? Awang mo binakatan kan inubingan kan ayat. Naklunin na konti kasarkaan, ispay. Ala, kababain. Awan ko man ti plano ka makiasawa, tabakot akon. Nada, ubing kapay. Kaslakan to pa agtaw-tawan iti 20 uraw. Nalabas ka mo't, Benny. Ala na, aklunin na ka. Ay, labyaw. Ala, pinagbatamatan din ang kulap ko. Amangan no makita data. Iba tanday tao, yaging nga di na aklunan. Ori makita data na. Apay ngaya kastoy. Bigla mo't apimartas ti pitik ti pusok. Kaya nasa wanday ta, agayat kamutang kanyak. Ala na, aklunin na ka. Agsubli ka inton bigat. Tagpanuno takpay iti agpatnag, Benny. Sigurado ka, Binay. Asawam ni Ispay. Huwag nga rin. Apoy tadagulik kayo yan. Ay, kasladyak nga binpatyan nga gayat ka. Iti dayjay abakait. Kursunada yung sama nga mininanay. Piso akastak ko na yaw. Ay, tilay bagbagamait. Kursunada nga. Kukwam lang nga. Natulagan ti kasaryaw kung insan Binay, nanang. Huwag nga ron. Ay, biglaan mo't na ito'y apasamak. Diyak pulos ni namnama na ito'y. Kasta nga rod ka no, ti panangasawa, nanang. Bigla na dumtang. Awanan iti panunot ko, ti makiasawa manan. Tabakot-akot nga rodan. Ngam bigla mo't ngamin anagaram ni Benny kanya. Kat kinayat ko matadagos. Agin inayat kay laki di adwa, awan problema di tananang. Uwan mo't kit di kat ti pagyamanak. Palubosan dak dagiti anak ko ang makiasawa manan. Nga uray bakit akon. Ay, papanam. Ket kasaryo ko ni Spain tumbigat. Nagsapol iti baboy ang maparti, Kunak no adda na biro ka maon. Imbabawi damay. Isong nagbiraw. Ingkaman kit di kita hindi kasinsin mo ijay balay da, Barok. Ijak mo't makontak ti cellphone nan. Madanakan akon. Sapay itangal daw ti kasarmi. Apay nga tangay? Alan
Mapan kabiitin ijay balay da, Baruok. Sige, nanang. Ay madanaga na mga rudan ka nakan. Tanay, di magawi din dyan kasinsin, Mau. Napanan na nga tayo, Uncle. Kuna naman ngagsapol iti maparte iti kasarda. Kuna na ngagsublimot ladagos iti kalman. Hindi mo nagawawi dahil. Ay na, diyan mo ngamin makuntak, Uncle. Makapadanag mo da dyan tao. Hello, Tatang! Hello, Binay. Apay, Mau. Kasar mo ita, nga magpalpaliwawan ka. Ayon nga, dagiti mapartay. Pagan ano mga kasar ni Nanay Spingay? Ha? Ano na ita sasawumay? Talaga ngayong gagara, dayay. Tapno maibabayin damin. Ang graman din sangkaw. Ay, apay akas tati pagbagam. Ay, agawikan. Ururayan na kanispay. Manjangay! Da kayo at mga kasar kan ko ano no kaya iyo? Anya? Sige, Tatang! Bye! Kas day tirumbang ka na ko ada. Tapno reknahan da may timpari na ada kanya. Nasayatan nagawid kan. Kay, ano ti maray ti kasar? Anyat darayan da ngay kawang kamay lukaw. Nailawlawan dagiti tatao. Kapabayin tinaramid mo. Api, pagbainan nyo ko ma. Nasakit ngamin tinakam ko, itinaramid ni insanggaw. Inggagara na ngayon parang tipag na. Nga uray sigod nga muna, batakas di ti ugali kang trabaho day nga ipag na. Imbaga na magkeng ka, adi na unay am mo di ipag na. Ay, unay yan. Day tagayam, ti pagsaksakitan tinakam mo. Amo na! Imposible at inamaw! Mamati ka mo ka! Ay, asino nga taday taya. Ay, sumrag! Benay! Basol mo na dadaka sa mapasamag ka ni nanang ko! Ha? Apay aya, Susana! Umay ka! Ati pa ang mitikayat ng aramidan! Imuli di bubong ti balay me! Ingkati pa ang mitikayat ng aramidan! Nga basol ko di tangay, may! Umay kan ko na! Ngay tanod dadaga sa mapasamag kan ko na idarom ka! Anya! Benny, di na kumabat paglulukwan, pangasim. Kwa, ipakawanan na ka, nana. Nga masapon nga linipatan. Ay, saan diyak kayat? Ay, ayatan ka, Benny. Di na kumabat pagladingitan. Kwa, Nasaysaya at lang agurnusan dagiti sakak ngam ti panawan na. Ituloy ta ti kasarta. Dalya bakit? Umadanin ti panangipas ngay mo iti maikadwa nga anak ta. Wen nga rod, marigat anak manan nga aga-anak. Nagrigat mat ngamin ti aga-anak. Si ka ngamin, putot ka nga putot. Ay na, di ka kadyag reklamon bakit? Ta nagayatan ta adwa dahi ta. Kan mayat ket ti ta adda kadwa ti inauna nga anak ta. Wen angam talo lang titawan na. Nadingan nga dagusan. Husto lang, tatalo atawon abaet ti tawon ti anak, bakit? Adan to pa may sa atawon ket mayadlat ta. Kan may sa kanayunem ngamin ti magna-magna. Nangruna iti agsapa. Tapno ma-exercise ka. Ket nalakakan to ama ka anak. Masadutak nga rod. Nagdagsan titian ko. Si kaman mati makargaan iti ubing titian na no hangka nga mabanog. Sapay naluk magsamanan datoy si Kuko. Nagdagsan nga perme. Ala bakit talaga kasta? Naimbag tula no makaanak kan. Tauray syakton ti mangubba ka na yun iti anak ta. Huston ti duwa nga anak ta aroy. Hantan nga na yunan. Ay ket, dependin to. Bakit? Basta huston. Si katag si Kugno kayat mo. Mabit lang dalya. Adda tao di store. Adda gumatang. Si kamot gayam na tayo ipagteri. Kaano ka simang pag? Idi kalman, bayaw Roy. Narabyan kami asim mangpet. Aya.
Naimbag man ta nakabakasyon kagayam. Ay na, pimanaw kami ni pag-abangan mi di syudad. Tarimaanan da nga min, di nagabangan mi. Kani, awan mo nalaka masapulan na pagabangan. Iswa nagawid kami langan na Ay kayo na. Sapay nagnina ti abang ijay. Awin nga rod. Natumpungan mi lang day nga apartment. Nalaka ti abang ijay. Ang i-renovate damot kanu nga min. Kato na. Nilakay mo nga. Inkuyog mo ang nagawid. Uwan bayaw. Nagikatan iti trabaho na. Takanayon mo't madilik ti sweldo na. Iso nga, naglako-lako kami latan iti kumpurme dito yung lugar tayo. Una. Adumot ti populasyon dito yung lugar tayo. Iso mayat ag business dito yun. Sino nga tire? Kat ni Terry di kasinsin mo. Ay, jay mang aagaw nga kasinsin ko. At dayta kamanin. Napalabasan dayta. Lagi pong pailaang. Itanam mo ka din kan lipat yan yaman na saan nyo ang nagkinaawatan nga kasinsin. Ang ko nga malipatan day jay. Mang aagaw day jay nga kasinsin. Traitor. Gusto ko nakmat. At dan bukod yung pamilya kan Terry. Isa lipatan mo tinapalabas. Kumusta, insandalya? Katkastoy may atlata. Si kaapay nga nag-awit kayo. Nagnaid kami dito yung lugar tayo, insan. Ane, masigog kamot gaya minsan. Katwa na. Oh, naimbag man. Siyakat awan pa'y anak mi kun ni Saturnino. Ni, apay ngay. Ay, jak man na mo. Awan mo, mabukol mi. Ay, karma siguro dahi ta kanya mo na tere. Ha? Siyakat may kadua dato nga anak menton. Talagang agpaypay so jay bagbagada nga karma niya. Insan? Gunggunam tamang agaw ka ngamin iti boyfriend. Ay, ala, saan mo da, insan? Anya nga haan. Aglibak ka pa lang ngamin. Makarkarma ka lang arudan. Nga maglibak ka pa lang. Agbabawi kakit di iti nagbasulam kanyak. Barang may kadata nga karma kanyam. Dusam datan, tere. Apay, matakas dyan ni insan dalya, uncle, auntie. Nagsakiti pa nagsasauna kanyak. Apay, anya man ang timbag-baganakan kaaya kaanakan. Inagaw ko kano nilakay ko kenkwana, Inbagbagana, traidorak. Isu kano nga awan anak mi kanilakay ko. Tanakarmaak kano. Ay, anyan na nga anak may. Mala, pagpasinsyam latan kaanakan. Amom ba, ikas dyan nga ugalinan. Wan, tere. Di mulatan ikan kanaw ti anyaman nga ibagbaganakan ka. Bayap, tabagbagaan mintaw kanakan. Pasensya kayon, auntie, uncle. Nakayumot lang amin ti amo kapag patulungan. Malaksid kinila kay ko. Tada kayo ti adakarbangan na amang bagbagakan ko na. Taanak yukat karod. Awan mo't ngamin ti kinapudno ti bagbagana. Nga inagaw ko nilakay ko kan ko na. Ta nag-breakdown. Idi inaramnak nilakay ko. Bala, bayam ta bagbagaan mintaw ni Dalia. Dalia, tinapalabas ket napalabasin. Saanin amasapol nga ingka ung-ungkatan nga isidir-sidir. Wan mat nga men Dalia. Makapasakit na iti ibagbagam iti kasinsin mau. Ibagbagam nga aga-agaw iti nubiyaw. Katagpay sumat ngamin nga ag-aagaw. First love ko pa'y matngaro di inagaw na. Kula naman asana po nureta. Inarim ka na o nilakay na ide. Ay na, amo na nga da kami ide kinilakay na. Inaklon na pa'y laang. Iso nga mang aagaw lata ati awag idta. Ay, basta sarde nga maun asidir-sidirain. Kaya't mau nga idarum na ka. Ha? Huwag, Dalia. Mabalin na ka nga idaraw, may tikas na nga aramidam. Isungagtanang ka, anak ko. Liklikam, tiagsao iti saan anasaya at no di mo kayat ti may daraw.
mamulta ka no kasanaw. Nangag mo amin ngayon bagbaga natatang kan nanang, bakit? Uwan apay tulong nga kaya tapnohan ko nga mangag. Di mo sidsidiran di insan mo Narigat ki mamulta, sayang ti kwarta. Uwan, ay na, sang ka ulit nga ibagbagamat dayta. Anay ko, agsikal matintitihan ko, Roy. Ha? Ay kat, aganak ka siguro Ala, mapantan iti ospital bakit? Darasam nga ruda, mangayap ka niti pagluganan ta nga mapan iti ospital. Lalaki ti impas ngayon mo bakit? Nagwapo nga ubing. Babae kan lalaki dagiti anak tan, Roy. Adaman ano mapal ano kaskas ano. Ha? O sino? Kat asino pa ako di mang aagaw ang kasinsin ko. Dalya, kaan anak mo. Di mo stressan ti bagim amang laglagip iti napalabas. Kat mang aagaw mat nga talaga dayjay. Ay, kastamat nga talaga ti maibagay nga nagan na mang aagaw. Agpapigsa ka kidde, tapno makarwar kayo ni ti anak ta dito ospital, bakit? Auntie, isudaytan tay anak ni Insan Dalia? Wan, teray. Ay, painit ko man tana sa papay. Ay, kitahag man, auntie? Uy, no, nag-cute mo tin nga ubing. Babae ka di, wano lalaki, auntie? Lalaki, kanakan. Uy, no. Makapaapal mo day ang kasinsin ko, auntie. Duwan ti anak da, idinto ta siya. Awan pa'y laang. Ay, Kurt, hagawan yung amin kaanakan. Adyat kukwain yung ay. Mapanon titawain. Ay, awam mo nga rud, ante. Ay, di kam samo madaanan ni ti anak. Ay, di kay mapukawan ni tinamnama kanakan. Dumteng tulat ta dayta. Saan nga agpapada, ti maadaan iti anak. Da masapa, da maladaw. Sapay kong mga rud, naladaw laeng, anti. Maparaburan kamin tumot laeng kuma iti anak, kakas ka ni Insan Dalia. Bakit? Di na kan sidsidiran din sa mga dalya, bakit? San mo dun sa tornilo lakay? Adala te agpasagid no kwa. Baybay akon. Oo na. Di mo nikaskasaw. Basta pakitamlat tayo ti nasayat. Win tano dibdib ti ibagbaga na ay syakmut lang ti marigatan lakay. Ay, kanon tumot nga ta maadaan tayo ti anak. Duwan ti anak dangam data awang pa'y uray maysa. Ala, saan ta mapukawan iti namnama, bakit? Patyek, ngagsikog kan tumot laeng. Ay, sapay la kumalakay. Roy, lakay, nakatanggad akon. Kan manumatan ti bulan ni baby. Mabalinmanan. Ha? Mabalin man ti? Mabalinmanan ang adingan. Anya? Ni, kunak man no kunam ahuston ti duwang anak ta. Aan gaya man, I change my mind, Roy. Anya? Hanga bale, takasla hanak matunayan nga marigatan nga ag-anak. Hanak unay narigatan ije kaduang anak ta. Baka nalaklakan tumanan no maikatlo. Sigurado ka? Uwan nga, Rod. Di uray kasla, agdan ti anak ta kat ayos lang. Mayat kay di atap no karong nga umapalda. Sino? Kat asino pa ako Dadya nga tere isudang ag-asawa. Matay da iti apal ano kas ano. Anya? Ay, adamot gayam sa bali pinsar mo, bakit? Madi ati kasta. Aganak ka iti ado, tadala kayat mo paapalan. Ay, madi bakit? Ay, anya kayo matan? Amin madlakit din nga aramidak. Wrong! Mistake! Awan pa'y korek! Anya matanan? No kasta, masikog ka manan, Insan? Uwan Ay, kastoy nga mino nasaya ati pa nagpusposo. Maparaburan iti ado nga anak.
Ngam no jeda dumay ta nga naalas da aramid na. Dagitay traidor nga tataw. Awan marigatan da nga maparaburan iti bendisyon. Ha? Ne, awan imbagbagak nga naganti tawa. Hanak manan nga ipulong kada nanang kantatang ko. Ibaga manan nga sinsidiran ka. Ay, awan imbagbagak nga naganti re. Kuha, insan. Sa nga pulo ti plano mi nga agbalin nga anak nila kay ko. Iso nga may katlon dati si Kuko. No maipas nga ako daytoy, ada pa iti sibin nga isikog ko. Ala, nalaka ka makarkargaan anya, insan. Katuwa na! One click ati pa nagsiksikog ko. Ay na, imbag man. Makapaapal ka talaga. Sana all, insan. Nagmayat nga kitkitaan jero pa na nga umapapalakay. Kasla nga kakaasi nga pirme. Apay aya apagaayat mo apapaapalan di kasinsin mo dalya. Wen taure kastala ang tiwagas po nga mang balas kanya na. Grabe mat nga mente ang kastada kanyak edi. Siguro iti istorya. Nagsina kayo kanu idin kani sa turnino, sakbay nga inaram na ni Terry. Kung nadala ang mata, depensa da mata, ngamhang ka di. Ala, di mo lagi pan tinapalabas. Tano kasta akanayon, kasla nilatan sa turnino ti ayatam, no sana mapukaw ti sakit tinakam mo kanakwada. Anya mat data nga ibagbaga mat, Roy. Katagpay sumat, at dakla nga rudan nga asawam, ngam di mo pala malipatan tinapalabas. Isa baybay amidan. Tikat di pamilyam ti pangibukbuk kami ti atensyon mo, saan na tinapalabas mo. Roy, lakay. Duwan ti tawon dya inaudi nga anak ta. Adi nga tamanan. Anya? Huston sam ti upat nga anak ta, bakit? Amang numarigatan ta amang paadal kadakwada amin no aduda. Ay, basta na yun nanta. Di uray sa nga pulo ti anak ta kat ayos lang. Tingarod agbali na masakbayan dati pampanunutak, bakit? Naimbag no may payan tayo da amin itinapintas ang masakbayan. Basta agtrabaho ka nga kanayon. Ag-overtime ka no kailangan. Dalya, Basta kayat ko pati agsikog. Ado nga anak ti kayat ko. kaya't mun samot la apa-apalan di kasinsin mo. Iso akas ta ti ibagbagam. Haan mata. Basta kayat ko nga rod ti ado nga anak. Ag-anak tayo ti ado. No kasta, mangampon kayaw niti ibilang yung nga anak yaw kaanakan. Unangkan, tani, mapanon titawan, ang gumawa mo la anak min kun ni Dakay. Ay katuan da kayaw ti makaamaw ti ray. Mayat matkit day, tapno adamaten agbalen nga anak yaw. Uwan nga rod, uncle. Kailiw kung ti maadaan iti anak. Naimbag ni insan dalya tagsasaron noon, dagiti anak na. Madanaganak nga raw. Di mo agsardegan nga aganak di kasinsin maw. Pag sasarunuan damutan dagiti anak da. Makapaapal nga rod, uncle. Una, saan damutabak nang. Naimbag no mapag-aadal dan to amin dagijay. Nagagatmot ni Bayaw Roy. Malaksid istambay kun sa dot tay saw, uncle. Uwan mo't kadi Day tamay ti pagyamyamanak. Ta nakatumpong ni insan mo iti nagagat nga asawa. Ne, agitulod ka manan, iti estudyante, insan dalya. Wan man insan. Nag-ado da nga itulod ko niya. Wen nga rod. Pito amin nga anak yo. Dinto tada kami, may sala ti anak mi. Diya ampun me ko na ma. Anak yu ayang mat da diya katampun yu lang mat. Kwa. Agraraman kamot nga anak mat. Pito dagiti anak men. Anda pa'y talo nga isikog konto. Ay, no kasta.
Talaga asa nga pulaw, ti kayat yung anak, insan. Wala. Adanto ti engineer, doktor, nurse, maestro kan maestra, adanto attorney kan pulis, kan adanto siguro negosyante. Ay, mayat to ti biyag mi nga ag-asawa ta. Ado ti anak mi nga mangtulong kanya mi. Ay, mayat insan. Talaga mayat ah. Ado nga rod ti umapapal kanyak, ta ado kano ti anak ko. Nasayata da kandalya. Ay na, jaya sa awam. Na disgrasya tilugan. Ngayon maneho na. Anya, Kaya pa. ayan ni Roy ngay. Ay. Kumusta iso na? Intaray na ka daw ni dya ospital. Isu ka nula ang tinadisgrasya. Tawang karga tilugan. Ngayon maneho na. Hindi na disgrasya. Anya! Apay nga kastamatan tinagtungtong pala Roy. Baldado ka matan. Huwag nga ron. Awanan. Diyan akong makatrabaho, bakit? Kasano kami ngayon kadagiti anak ta? Sapay pitoda. Pasensyakan. Diyak ninamnaman na ito ang mapasamak. Kan diyak nagayatan. Isa pasensyakan, bakit? Ayan na kita anak ta, bakit? Ay, adadaman na niya kasaran ha? Mawag nga ro diya kumarek. Aglalaban da kano man na niya. Nabarbatak da kano ngamin. Anya, ayuna yan na kita anak ta. Ay, problema matagi diya nga anak ta. Agkakabsat da nga maglalaban da basta mabartak da. Bakit? At jay matburidak nga anak ta, masikugan. Anya, 16 latitawan na masikugad. Wan nga rod ah. Tinulad na, nagijay babae nga kakabsat na nga nagsasapangan nagsikog. Oh, sakit ti ulo mat dagita nga anak ta. Pasensyakan, bakit? No, sa anak ko nagbali na balda daw. Nalabit. Naipaayakin na itinapintas sa masakbayan. Ay, anya nga rod nga talaga nga kasta. Nag-adu damat ngamin. No amok ko mga kasto ti pagbanagam. Uray may sawan no duwa ko malaang ta anak ta. Iso nga adamat basol ko lakay. Insan dalya, umay kayong tunumalum tag-blow out dyan anak mi. Ah, ne, apay nga ag-blow out, insan. Nakagraduar nga minon iti kuleyo, kas inhinyero, insan. Aya, ay, imbag kayo pay. Nakapaadal kayo iti anak yo. Uray may sadya ampun yo, ngam nakalpas iti panagadal na. Ngam da kami. Nananay, apay nga ngagsangit ka, insan. Kasano, pasigmat nga walwal nagi siya anak me. Nasursuro dati nagbisyo. Kat nangiti mat babae nga anak me, nasa padangan na kaya sa asawa. Ay, kas mat nga men tinagbanagan siya asawa. Iso nga nabaybayan mi dagiti anak me. Malaan sana bali insan. Taaduda nga anak yo. Da kami ngay, may salangaruden, ampun pay. Ngawan ang pasigmat nga sakit ti ulo ti itada. May stress sa kanya da insan. Aywan, sorry kasensin. Ha? Apay insan. Anyat ikit-kit daw mi ti sorry. Sorry, tapi nagsasawang kay kakasakit idi. Kunak nga si kati paapalak idi. Ngams, ay na, syakmat gayam ti umapapal kanyam itatan. Sorry nga talaga, ensan. Ala, bye-bye amon dayjay kasinsin. Awan kanyak dayjayon.